Sabawk gaw, ya nta kaw sa timung le, ye, anhte asan aseng rai na ya kasha ni, arat ni du hkra nta mung grai pyaw, heavy hawng na htap hku n rai timung le, ye, tan tan shin shin le, shi hte shi si kan hte san san seng seng rai na, ye, Sabawk ndai zawn rai na anhte sa de myit grai lum ai. Ngu jang Sabawk na shaga ai nsen ni, ye, ndai zawn rai na anhte gaw myit grai lum ai hku rai nga ai. Jang gaw, Sabawk ya gaw, Sabawk gaw ya 94 ning, magam gun ai mung, 50 ning, June shata kaw lai sai, shata i, kaw hkrum lai sai, jang gaw, anhte kashu kasha ni hpe hkyet ra ai lim, ga hku sak hkrung ra ai, i, mungkan ga ntsa gaw madung hpa baw rai, shawng nnan gaw anhte mungkan ga ntsa e sak hkrung ai lachyum, i, mungkan ga Karai Kasang sa shingra ai. Anhte hpe sa hpan da ai, i, anhte Karai Kasang a yaw shada lam gaw hpa baw rai ngu hpe anhte kashu kasha ni hpe na num hkyet ga, naw tsun ya rit. Ya, nanhte kashu kasha ni hpe tsun ra ai, shadum ra ai, hpaji jaw ra ai ga ni gaw law nga ai. Dai hta na gaw, madung gaw, ya anhte gaw Karai Kasang hpe kamsham ai Hkristan masha ni, Jinghpaw Wunpawng amyu sha Hkristan masha ni ngu na masha yawng e chye ai, Jinghpaw ni mahkra gaw Karai Kasang hpe kam ai ni re nga, kadai mung Jinghpaw re nga jang, kaga mung san e, Jinghpaw rai yang gaw, Hkristan rai nga ndai, rai nga ai, ngu i. Dai hku ngu ai hte maren kaja wa nan gaw, masha ni Karai Kasang hpe kamsham ai ni gaw, anhte hte shai ai nga shanhte gaw, mu tawn chye tawn ai. Shai ai ngu ai gaw, myit masin shai ai, anhte gaw sinpawt lat hte re n nga ai, dai majaw, anhte ya nanhte kashu kasha ni mung, majoi mi masha wa hte ga law hkat rai yang, arawng rai na zawn nawn yang nawn na, n re ai dai gaw, masha ni a jahpoi n sat, anhte amyu masha, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a amying jahten ai lam sha re, dai majaw gaw, ndai mungkan masha yawng gaw, Karai Kasang hpan da na nga ai hpe re ai majaw gaw, kadai hpe mung anhte mara n tam ga, kadai hte mung n ga law ga, shatan hkan mung n galaw ga, ngwi pyaw myit simsa ai hte, tsawra myit hpring tup ai hte, mungkan masha anhte a myit mung masha ni gaw, amyu masha 135 ting nga ai, nga, ngai gaw kaja na gaw, chyi ting nga ai wa, chyi nga nga ga ai, ngu le i, ga law hkat ai makau nga ai rai timung, ndai nkau mi myit n su ai majaw, ga law hkat wa ai dai hta re, anhte Karai Kasang e kamsham ai ni gaw, masha ni ga law tim anhte gaw mara dat ya ai, anhte gaw ga law mayu ai myit, manang wa hpe pawn mayu ai myit, ngu ai dai gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hta gaw, langai mung n rawng ga, n mai rawng ai, ngu ai. Anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni gaw, amyu kru hpe i kahkyin tawn ai ni re, dai majaw gaw, masha ni tawn e la, amyu 10, 20, 30 nga na mung n re, amyu kru sha re, dai majaw gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni mung ai, amyu kru sha re hpe dum nna, sara la, tengman ai tsawra myit rawng nna, angwi apyaw rai kanawn mazum nna, lu lup lu sha nna, ndai Myen mungdan kaw gaw anhte gaw Karai Kasang a nhtoi hkum ni tai, Karai Kasang a sakse hkum kaja ni tai rai nna, Karai a mungga hpe shadan shadawng ai, Karai Kasang a magam bungli hpe anhte prat tup jaw lu, gun hpai nga ai kashu kasha ni anhte tai ga, shaloi gaw anhte a amyu ru sai ni gaw, htum mat wa ai, mat mat wa ai ngu n nga ai, grau grau nna, wum sha wa nna, ndai Myen mung ting na masha ni a matu kasi ningli kaja tai nna, Myen mungdan hpe ngwi pyaw simsa hkra, woi gawde sa wa ai, amyu masha, kashu kasha ni tai lu na ga ai, ngu nna, ndai daram hpyi jaw, n-gun jaw ai lam rai sai. Chyeju ba sai.